Thangsi karbilo Charlie song hamren aropi pen hamren press club lembang pu atum panan kardom payo lo kardom si pini ni tum karbilo Charlie song hamren aropi pen pini dadak abang so hamren press club official long wang pen lam the kani nang kok alam the la puson lo kedam tang Saturday ni tum hamren medical long ICTC center long ni tum visit lo la pen hadak ni tum visit pen report ke long atain pulote HIV episode जैसे में हमरन सिविल हॉस्पिटल लबंग तब क्यों दूंगा भाई के long pon do la piningan ing kanang bo la pen abang so HIV a patient na bang ke as per medical report mate itum ke long dang berta teng bote non jitu uso cepat hewai mate pregnancy ladies tame alang lis tame inudo pusipu lapen jese mere bang ke so pinso tum ningkan ingkora ini pen ingkora pho arta atum si ke ong pusipu lapen tabang so HIV ke so jese mere tum hamre na bang ke drugs kicho mate la imprim kacipi labang so pensi apai nang keong pusi alang litum nang pacini du lang sinili litum kapacini la pen kacuni di kang tung bang lang lo nang litum badua hemtun lela bang so drugs kecho abang pu ba labang so imprim kacipi abang pu do positame nang litum ki use bang isiba dang imprim pen abang ke nang litum bang ke thom thi mate phai ki ong bang ngai tum ka che pa choi che dadi pan sini tum chuning rilo athela bang la puson le che pa choi bom pulote nang tum chora pera tumang bong sarmar ta dota hai risomata dota hai jong si sarmar tum ta nang tum long nang che pa choi dun dat pulote hala bang so sarmar a hem sor se tamela bang to keso bang long lok ko la pen hala bang so a hem sor jong si do kok lo pote apoko lo non chupat hewoyo so stame hala bang hala pan tane la ke unwek ko la sila bang so imprim ka cepe choy abang nang litum mang bong cepe choy che dedra nang litum unan ben bang ke se men nang litum se phak te unere ta hai sita me nang litum jong si la bang so ke so pen cepe jogji pulote nang litum here repin therak repin pen medical damlon ICTC center along nang litum hadapan nang test pen jong si dolo pulote nang litum phan do waya ke joy pen dak hamren medical man sinang tum hanang toy ko difu sinang tum labang so ki meji phan dawai daru biji pen kedang lok sarkar pen saki joy pen nang pipo la sinang tum labang so ki do pen kacepatu kacing rai po bang kalidak pen nang tum unan pen se kelang along hem long cepat pe bok pen ki so kacepe meji phan nang tum bodi igno itum hamre na bangge ni lile kan ye na alam kalila laga medical amil tum kelong da malam lo aphai ni ong muchot la penisi medical pan mang isi red zone po selang tum isi pang dak lo hala so a red zone po bang tani nije po dat po la kan ni lile kapencong alam kali medical long le por kelong alam lo red zone se tame tum porbot village hana te la porbot arong long mangsi isi red zone po si hada tumpen nang pachini pon lo la pen social media long tame long pon lo itu ma dak hamran aferangke tum ka humri dampen social media ang samedi tum long pon lage ferangke tum lage pang dak lam talilo ni tum karbilo chali song pada pang dak lam talilo lake medical report pen kapacini alam si alang tum ta kapace thang lo bani tum tame kaniye pon ang pawo lasi labang so red zone ai area long ba adon tim ahem tun stame nangli tum cherok tok pen nangli soma hoitu nangli sopo thai hoitu nangli sopi thai ba nangli korte thai alang li tuma phan bangke doktor long pen kapache hilo bangke nangli tum koi dundera doktor long kapate bok pen labang so keso sarkar pen ake joy pen ke langje long bang nangli tum kacepet me donje phansi ni tum kar bido chale song pen bangke chuning rilo la pen isi bangke ni tum pen bangke isi notice mate kapang dak ko bangke uneda thai mene ba ni tum chingwai bom lang setame ka chuning ri gang tung hamren municipal board andar ke doan a pharmacy ya bangke doktor prescription ave pin pen bangke nang litum
in primate lai serina bang ke jorjun ji fancy ni tum chuning rilo jongsi kumane jongsi without doctor of prescription bang jongsi labang so serina ke nam pote hala bang ke tang thekme melo amuka hala so hormu kiyo sa bang kuma pon lasi din me titi lasi doctor prescription ave pin pen nang ke farmasi tumang same labang so ki or bang ke nang tum in ton tha pusi chuning rilo